إلى حضرة نبيك الكريم محمد المصطفى رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه وكافة الأنبياء والمرسلين والشهداء والصالحين وبقية الصحابة أجمعين وأولياء. Sebelum geutanyoe mulai, nyoe kitab nyang na di hadapan geutanyoe nyang sering geutanyoe kheun puroh nan nyoe, I'anatut Talibin, ya. Tapi nyang geutanyoe beuet meunyoe matan nyoe Fathul Mu'in. Hasyiah jih nyang I'anatut Talibin. Nyang biasa geutanyoe beuet Fathul Mu'in. Meunan nyang akan geutanyoe peuphon jinoe adalah Fathul Mu'in. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه يا رب العالمين. اللهم زدنا علما وفهما وألحقنا بالصالحين. اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الفتاح الجواد المعين على التفقه في الدين من اختاره من العباد. وأشهد أن لا إله إلا الله شهادة تدخلنا دار الخلود. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله صاحب المقام المحمود. صلى الله وسلم عليه وعلى آله وأصحابه الأمجاد. صلاة وسلاما أفوز بهما يوم الميعاد. Bismillahirrahmanirrahim. Dengan nama Allah yang Maha Pengasih lagi Maha Penyayang. Musannif ataupun pengarang kitab nyoe neumulai untuk neukarang kitab nyoe deungon mengucapkan Bismillahirrahmanirrahim. Keupeue neumulai deungon bismillah? Nyoe na alasan. Alasan nyang pertama, untuk mengambil berkah, untuk menghindari hal-hal yang tidak diinginkan. Karena dalam setiap perbuatan nyang geutanyoe peulaku, pasti geutanyoe ingin sukses, pasti ingin berhasil, maka salah saboh cara untuk menghindari hal-hal yang hana geutanyoe inginkan dalam program, dalam rencana, maka bacalah bismillah. Sebagaimana Teungku na program, na heuet na meukeusut untuk neukarang kitab nyoe, di mana ingin Teungku watée neukarang kitab nyoe beuseuleusai, beusukses, beuna manfaat. Maka, untuk menghindari hal-hal yang tidak diinginkan lé Teungku, maka Teungku neuawali neupeugét kitab nyoe dengan membaca bismillah. Dan buet-buet nyang laén lagée nyan cit. Karena berdasarkan peue nyang ka lheueh pernah neusampaikan oleh Rasulullah, "Kullu amrin dzi balin la yubda'u fihi bi bismillahirrahmanirrahim, fahuwa aqta' au abtar au ajzam." Setiap buet nyang na penting dalam agama nyang hana tamulai deungon bismillah, nyoe buet nyoe hana beurkah. Rasulullah neuibarat aqta', abtar, au ajzam. Putôh, budok, supak, itu hal-hal nyang hana geutanyoe inginkan. Nah, sementara Teungku watée ketika neuneuk peugét kitab nyoe, ka pasti nyoe merupakan satu hal yang memang na kepentingan dalam agama. Karena kitab nyang neukarang lé Teungku nyoe mengandung hukum-hukum yang memang hukum nyoe merupakan pedoman bagi geutanyoe dalam berbuat ibadat, teknik-teknik ibadat. Maka, karena nyoe sesuatu yang na kepentingan dalam agama, maka neumulailah dengan bismillah. Mungkin tentang persoalan baca bismillah nyoe nyang ka viral geutanyoe kalon, kon meumandum nyang na kepentingan dalam agama nyoe nyang tabaca bismillah, karena ada catatan-catatannya. "Kullu amrin dzi balin la yubda'u fihi bi bismillahirrahmanirrahim." Nyoe tamulai deungon bismillah ketika buet nyan na kepentingan dalam agama, tapi kait meunyoe buet nyan kon min safasifil umur, kon perbuatan-perbuatan yang terkesan jorok, dan buet nyan hana nazam-nazam khusus. Meunyoe bak azan nyan karena ka na nazam khusus, tamulai dari Allahu Akbar hingga la ilaha illallah, nyan walaupun na kepentingan dalam agama, yaitu untuk taneuk bri thée ka itamong watée seumayang, hana lé sunat tabaca bismillah. Meunan cit bak seumayang, nyang ka na bak geutanyoe watée bak seumayang, sigohlom tatakbiratul ihram, yaitu sunat taucap lafaz niat, yaitu usalli fardhal maghribi, di sinan hana lé sunat untuk neubaca bismillah. Meunan cit watée keutika geutanyoe keuneuk peugah haba, nyan tamulai deungon assalamualaikum, ka lheueh na aturan lagée nyan. Hana lé tamulai deungon bismillah. Walau di geutanyoe kadang-kadang na takalon gob, "Bismillahirrahmanirrahim, assalamualaikum," ka taseutôt. Tapi dasar hana. Maka kadang-kadang lakée meuáh, geutanyoe ka jeuet keu ureuëng geureuôb, beuh taroe cok atra, cok atra gob. Salah saboh di sinan. Kemudian yang kedua, min safasifil umur, yaitu perbuatan-perbuatan yang terkesan jorok. Nyoe pun walaupun itu ada kepentingan dalam agama, tapi tidak disunatkan untuk membaca bismillah. Contoh, geutanyoe taneuk peugleh, bak surah geutanyoe sinoe, seksi gotong royong, na keunong tugaih jak peugleh septic tank ataupun peue istilah WC nyan. Nyoe septic tank nyan, teumpat tabung nyan. Ha, nyoe mangat beureukat, mangat bék reuloh-reuloh meusén, kheun bismillah taculok. Nyan hana sunat nyan. Ha. Jadi bék salah-salah geutanyoe, maka dalam permasalahan ibadat, dalam permasalahan ileumé, meunyoe lagée awak nyoe kheun nonton sampai habis, jangan pernah gagal paham. Nah, tentang baca bismillah nyan, le di antara geutanyoe nyang gagal paham, sehingga ramé ureuëng dibaca bismillah karena secara umum dipahami kullu amrin dzi balin, padahal ada catatan-catatan kabeh. Nah, meunyoe meunan, oleh Teungku neumulai dengan membaca bismillah, nyoe alasan. Kemudian yang kedua, alhamdulillahil fattah. Teungku neuiringi bismillah dengan pujoe. Alhamdulillahil fattah, segala puji milik bagi Allah nyang Allah Al-Fattah. Memang meunyoe takalon makna logat Al-Fattah, Allah yang Maha Membuka, neubuka sesuatu daripada gudang nikmat. Ya, meunyoe watée takalon makna di dalam Al-Fattah, nyoe min asma'illahil husna. Al-Fattah nyan sebahagian daripada nama-nama Allah nyang na dalam Asmaul Husna. Takalon Fattah daripada sighah mubalaghah, meunyoe makna Al-Fattah, alladzi yuftahu, ataupun yaftahu khazainar rahmah ala asnafil birriyati, yaitu zat yang membuka gudang-gudang rahmat ala asnafil birriyah, di ateueh semua model-model kebaikan. Peue taboh makna Al-Fattah? Pemurah. Artinya, Allah yang Maha Pemurah, Allah yang membuka gudang rahmat dengan berbagai macam model kebaikan, nyoe Allah yang buka. Nyan makna Al-Fattah. Keu makna nyang taboh basa lawét nyoe peue nan jitakheun. Pemurah boleh. Ka. Kemudian Al-Jawad. Nyoe watée takalon makna pemurah cit. Karena watée takalon makna Al-Jawad, huwas sakhiyu, kama fil kamus, lagée nyang na dalam kamus. Meunyoe makna jih, al-karimul mutafaddilu ala ibadihi bin nawal qabla su'al. Artinya, memberikan kepada hambanya sebelum meminta. Meunyoe nyan makna jih pemurah, dermawan meunyoe basa lawét nyoe. Artinya memberi sesuatu kepada ureuëng sigohlom geulakée. Hai geutanyoe, meunyoe ka ilakée bari tajok. Tapi Allah Subhanahu wa Ta'ala yang meusifeuet deungon sifeuet Al-Jawad, memberi kepada hamba sesuatu di mana hamba itu tidak pernah meminta. Nyang ata nyoe geutanyoe hai. Geutanyoe tajok kon peue nyang ilakée ya. Bahkan tageureutak lom, meunyoe han ék bék tapeusak, meunyoe han jak bék sagai-sagai ka maba. Padahai meunyoe Allah Subhanahu wa Ta'ala memberikan kepada hamba apa yang tidak pernah dia minta. Bahkan ilakée sipeue nyang Allah bri le peue. Nyoe salah saboh sifat Al-Jawad daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ka. Kemudian, Al-Mu'ini ala tafaquhi fid din. Allah, Teungku neupujoe Allah Subhanahu wa Ta'ala, di mana Allah yang telah membantu ia di atas memahami fiddin, pada masalah agama, man ikhtarahu minal ibad, akan orang-orang yang telah memilih ianya Allah akannya man minal ibadi, daripada hamba. Teungku neupujoe Allah, di mana Allah nyang ka neutulông kepada ureuëng-ureuëng pilihan Allah daripada hamba untuk memahami agama. Nah, dari sinoe jeuet tapahami bahwa kon mamandum geutanyoe memahami, karena hanya orang-orang pilihan yang mampu memahami. Termasuk hamba-hamba pilihan pada uroe nyoe, nyan keuh geutanyoe-geutanyoe nyang ka teungoh mengikuti ibdak kitab. Meunyoe Allah hana neuiradah, hana neupiléh geutanyoe, hana rôh tajak keunoe u dayah, hana rôh tajak ibdak kitab. Nah, óh watée takalon di sinoe, geutanyoe nyoe ka meurupakan hamba-hamba Allah pilihan, hasil sortir Allah nyang neubantu untuk memahami agama. Teuma tipeue treuk nyang geutanyoe meudoa keupada Allah Subhanahu wa Taala? Neubantu supaya geutanyoe beuneubri taufik lom. Nah, karena kana hidayah untuk geutanyoe tajak beuet keunoe u Mudi, Sipeue treuk beuna taufik sehingga beumampu memahami. Karena berapa banyak di antara geutanyoe nyang hidayah ka na tapi taufik gohlom na. Karena terkadang-kadang meukleh-meukleh antara taufik dan hidayah. Walau ada istilah di taufik ka iwoe dayah. Ha. Tapi kadang-kadang meukleh. Hidayah ka na tapi taufik gohlom na. Karena yang dimaksud dengan taufik di sini adalah taqatu ala ta'ah, yaitu kemampuan untuk berbuat taat. Ketika Allah hana neubri taufik kepada geutanyoe dalam memahami, maka lagée haba nyan. Ha, mantong tercatat sebagai santriwati MUDI, tetapi ureuëng hana hidayah MUDI. Ha, berarti nyan na peue kheun, na hidayah tapi hana taufik kan? Le lagée nyan kan hai. Nyoe nyang ulôn nyang lôn tuoh ureuëng santri, santriwati hana tatuoh. Bukti jih tercatat mantong sebagai santri, tapi persen han sép. Berarti menandakan hana taufik deungon bukti han ikhlas. Ha, tapi nyang taharapkan santriwati nyang ibda kitab uroe nyoe, nyoe óh lheueh na hidayah, sipeue treuk beumeureumpok taufik daripada Allah dan buruk dalam golongan-golongan pilihan Allah untuk bisa memahami persoalan agama. Ha, oleh karena nyan bék bagah-bagah that icok lé kleueng ngon treuk. Ha. Peutheun bacut. Nyan. Karena le takalon awai that icok ikleueng. Teuka awai icok ikleueng sama dengan putôh surah. Padahai baru geubeuet kitab Fathul Muin hana tamat pilom. Akhirnya, karena tikhan rot, trok keudeh u gampông ka jeuet keu ummi, gagal paham. Maka oleh karena nyan, harapan lôn secara pribadi, nyoe nyang ibda kitab pada uroe nyoe bék bagah that icok lé kleueng. Pih peue cit harus mampu mempertahankan sehingga peue nyang neumeudoa lé Teungku meulalui pujoe Allah Subhanahu wa Taala, Al-Mu'in ala tafaquhi fid din, nyoe beumeureumpok. Teuma meunyoe doa mantong Teungku geutanyoe han tatem useuha, nyan han meureumpok cit. Teuh han tatem useuha, ka seuring-seuring woe u gampông. Man ureuëng chik gampông peue geupike teuma, u dayah peuhai tem lé woe hai Teungku. Man kiban cit tajok ju keu kleueng nyoe bék meunan. Beutreb tinggai dayah. Dak teukeudi taneuk woe dayah, nyoe beukasiap, beukasiap jeuet keu ummi, bék ummi-ummi rakitan. Karena le takalon tatawoe u gampông, karena ka jeuet keu ummi, 'oh icôm jaroe lé ureuëng ka bolak-balek, ka taseumeubeuet, padahai surah hana putôh lom. Akhirnya meumumang teuk gob. Ya, nyoe keuh alasan maka abu geutanyoe cukup beungéh neuh keutika geutanyoe gohlom sép watée ipeuprôm masak lé karbét ka woe icok lé kleueng. Hai memang nyang beungéh abu kon keu ureuëng droe, keu kamoe. Karena na masa-masa kamoe jameun, tanyong lé abu, "Glah padum ibeuet?" "Glah lhée, Abu." Nyan dong beukong. "Glah lhée," nyan. Nyang gohlom tam keuluwarga ju kana sinyak teuh. Teuh sinyak nyang keujih laju jeuet keu sinyak teuh. Hai meunyoe glah lhée beuet kon saban lagée geutanyoe maén ngon aneuk TK. Artinya pikiran gohlom dewasa. Maka pertahankan para santriwati yang ibda kitab uroe nyoe, lôn meudoa kepada Allah Subhanahu wa Taala, beubeutôi ureuëng-ureuëng nyang lagée neumeudoa lé Teungku, man ikhtarahu minal ibad, ureuëng-ureuëng nyang ka neupiléh oleh Allah daripada hamba-Nya untuk memahami agama. Teuma keupeue teuma Teungku kamoe ureuëng inong malém-malém that, kan hana reuncana kamoe ureuëng inong peudong dayah. Hana urusan ngon peudong dayah. Adak droeneuh ureuëng inong peureulée malém pakon, kan gohlom teuntée droeneuh santriwati nyoe Meureumpok pukon pasangan nyang blah deh lom teuntée kan? Lom. Neuteupeue pastikan teuma nyang ureuëng nyoe blah deh hana. Leubeh-leubeh lagée model Abu geutanyoe bebas sebebas-bebasnya aju. Na dayah-dayah nyang laén nyang beumeusti harus satu rumpun, itu beda masalah. Tapi meunyoe Abu geutanyoe kan bebas. Asai jih pakai keudroe barang gasoe jih. Nah, nyang lôn khawatirkan lagée nyan. Teutakot droeneuh meureumpok pasangan nyan teuh supir-supir moto aleh, naudzubillah. Meunyoe meureumpok gurée malam ka alhamdulillah. Nyan rayeuk that keu mako sang na. Han lagée lé nyang kana kan? Hai memang meunyoe lakée meuáh meunyoe takalon keu untuk paih keu lagée nyan. Oh, watée tajak uroe raya bak Abu, pati saka sikilo sagai payah mé. Mam meunyoe meureumpok ideh Kuta Krueng, teuneuk jak uroe raya kan that le habéh saka. Óh lheueh tajak u Mudi keudeh, Kuta Krueng lom. Oh, na aneuk tajok ulok u Nibong, ka 3 kilo. Padahai meunyoe sinoe u Mudi cukôp paih. Ha. Meunyoe lakée lôn tika mangat. Ilôn inoe u Mudi, bunda nyoe inoe u Mudi, awak nyoe inoe u Mudi. Ka paih laju. Jadi meunan. Ka, woe bak thon. Ka. Woe bak thon geutanyoe, Teungku ka lheueh neumulai deungon bismillah. Keupeue teuma lom neujak mulai deungon alhamdulillah? Karena meunyoe hanya sekedar untuk mengambil berkah kan ka cukup deungon bismillah. Adak hana takheun alhamdulillah, hana masalah. Tapi keupeue cit Teungku neujak mulai deungon alhamdulillah lom? Nyoe karena Teungku ingin neuneuk peugét model redaksi kitab Teungku lagée model redaksinya Al-Quran. Takalon Al-Quran, watée lheueh bismillah laju diiringi deungon alhamdulillah. Maka Teungku lagée nyan. Ya, lagée nyan Al-Quran itu berkah dalam penulisannya bismillah, alhamdulillah. Maka i Teungku neuneuk peugét model redaksi penulisan kitab nyoe lagée model Al-Quran, óh lheueh neumulai deungon bismillah, teutap neuiringi deungon pujoe alhamdulillah. Ka. Kemudian, wa asyhadu an la ilaha illallah syahadatan tudkhiluna daral khulud. Wa asyhadu, ulôn ék saksi ataupun ulôn yakini, karena makna asyhadu nyan nyoe pengakuan dengan lisan. I'tiraf bil lisan, pengakuan dengan lisan, dan iz'an bi qalbi, mana iz'an pengakuan dengan hati. La ma'bud bihaq maujudun illallah, hana yang berhak disembah dengan sebenarnya kecuali Allah. Karena watée geukheun kata-kata asyhadu, nyoe lidah mengucap, até mengakui. Maka ketika ibarat jih lain di mulut, lain di hati, nyoe hana geukheun deungon asyhadu. Nah, lôn ék saksi, beutôi-beutôi lôn galak, lôn keudroe. Nyan kon bak babah, bak até. Tapi meunyoe hana geuibarat deungon asyhadu, nyan masih diragukan. Kadang lain di mulut, lain di hati. Nyan hati-hati ya. Rayeuk that lagoe. Nah, ka. Jadi, nyan makna syahadah di sinoe, pengakuan dengan lidah dan iz'an. Makna iz'an pengakuan ngon até nyang ata nyoe han mubalek lé, nyan makna iz'an. Pengakuan dalam até nyang han mubalek-balek lé. Maka ibarat dengan kata-kata asyhadu. Ka. Ulôn yakini, ulôn yakin bahwa la ilaha, hana Tuhan kecuali Allah, akan sebagai pengakuan nyang dipeutamong akan kamoe lé pengakuan nyan akan daral khulud, akan syurga. Karena Daral Khulud nyan nama daripada syurga. Karena hanya melalui syahadah nyan geutanyoe ureuëng Islam. Maka Teungku neusampaikan di sinoe, dengan syahadah nyan akan dipeutamong geutanyoe dalam syurga. Karena memang salah satu syarat daripada Islam dengan syahadah. Maka yang namanya kafé tetap hana tamong syurga. Maka, Teungku neucok di sinoe, moga-moga dengan syahadah nyan akan dipeutamong akan geutanyoe akan syurga. Karena nyan, syahadah nyan, kalimat nyan, pengakuan nyan keuh nyang geukira geutanyoe sebagai Islam. Karena tanpa pengucapan dengan lidah, nyan hana geukira lom ureuëng Islam. Walau dalam até cukup yakin, tapi kata-kata syahadah nyan gohlom terucap, nyan ureuëng nyan gohlom geukira ureuëng Islam. Muphom? Gohlom. Sidroe ureuëng cukup yakin terhadap ajaran Islam, tapi sipeue sagai nyang dari lidahnya hana terucap syahadah. Nyoe gohlom geukira. Dan ketika sidroe kafé ka terucap syahadah, walau terucap syahadah itu dalam azan, nyan ka kira Islam. Walau hana jiteupeue keudeh. Geutanyoe na ngon sangkilat. Tapeurunoe teuazan keu jih. Nyan begitu diucap syahadah nyang na dalam azan, ka geukira, ka kira Islam. Jadi meunan. Dan watée ka syahadah nyang na dalam azan ka geukira jih Islam, bateue azan, sama dengan hana kira azan lé. Muphom? Ha. Na ngon teuh geutanyoe sangkilat. Taneuk peutamong Islam payah. Memang kiban sejarah, tapeurunoe azan mantong. Ketika ka ikheun azan, watée trok bak kata-kata, "Asyhadu an la ilaha illallah," dua goe, "wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah," maka secara otomatis dia itu telah masuk Islam. Cuman, resiko azan nyan hana geuhasi lé. Pakon? Karena ka gadôh kalimat azan. Ketika kalimat azan nyan ka geupakée kepada syahadah tamong Islam ureuëng, sama dengan hana lé makna kepada syahadah nyang na dalam kalimat azan. Nah. Maka Teungku neupeugah di sinoe, dengan syahadah nyan moga-moga akan dipeutamong akan geutanyoe dalam syurga. "Wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh," dan ulôn yakini bahwa sungguh panghulée geutanyoe Muhammad itu hambanya Allah dan rasulnya Allah. Yang Muhammad nyan sahibul maqamul mahmud, nyan pemilik daripada makam-makam terpuji. Watée geumeukeusut sinoe makam terpuji, yaitu makam syafaat. Nyoe nyan makna. Nah, makam syafaat. Buka woe bak that. Nyan Rasulullah Muhammad itu adalah pemilik daripada makam Mahmud. Makna makam di sinoe adalah makam syafaat, makna Al-Mahmud yang dipujikan dari jameun hingga uroe nyoe, hingga selamanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam selalu dipuji. Sallallahu wa sallama alaihi wa ala alihi wa ashabihil amjad. Dan bermula rahmat Allah dan sejahtera. Nah, semoga beuneubri rahmat oleh Allah, ini ibarat dengan PA, ya. Sallallahu wa sallama alaihi, semoga beuneubri rahmat oleh Allah dan sejahtera di ateuehnya Muhammad dan di ateueh seluruh sahabat-sahabatnya. Dan di ateueh sahabat-sahabatnya Muhammad, artinya sahabat-sahabat Rasulullah, al-amjad, artinya sahabat-sahabat yang mulia, salatan wa salaman afuzu bihima yaumal mi'ad, akan sebagai rahmat dan sejahtera yang dapat melepas dengan keduanya rahmat sejahtera yaumal mi'ad, pada uroe kiamat. Nyan merupakan doa Teungku dan Teungku neumeuseulaweuet mulai daripada kepada Rasulullah dan kepada sahabat-sahabat Rasulullah. Karena gohlom sempurna geutanyoe meuseulaweuet kepada Rasulullah ketika hana tameuseulaweuet kepada keluarga dan kepada sahabat. Karena na perintah. Karena na perintah, "Qulu," katakan olehmu, wahai sahabat, "Allahumma shalli ala Muhammad wa ala ali." Meuseulaweuet lé gata, "Allahumma shalli," ya Allah, berikan rahmat olehmu di atas Muhammad dan di atas sahabat, di atas keluarganya. Ka sép nyan. Na saboh teuk. Nyoe adapun wa ba'du, nyoe eunteuk geusambong di gurée maséng-maséng. Wallahu a'lam bishawab. Nyoe peue kitab? Nyang beuet luwa kah? Nyang tapeuphôi luwa nyoe. Oh, ini boleh, ini boleh. Saya balik bantu ulôn dan. Nyan ka lheueh kitab fiqah nyoe tamulai taibda deungon kitab usul fiqh. Nufahat nyoe merupakan syarah daripada Waraqat. Ka meupat awak nyoe. Awak nyoe lé ka meupat. Ka meupat. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. وسلم ورضي الله تعالى عن ساداتنا أصحاب سيدنا رسول الله. إلى حضرة نبيك الكريم محمد المصطفى رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وكافة الأنبياء والمرسلين والشهداء والصالحين وبقية الصحابة أجمعين وأولياء الله الصالحين وإلى الملائكة الله المقربين والقربيين وإلى جميع أئمة المجتهدين، ثم خصوصا على لهم أجمعين. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه يا رب العالمين. اللهم زدنا علما وفهما وألحقنا بالصالحين. اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Bismillahirrahmanirrahim. Dengan nama Allah yang Maha Pengasih lagi Maha Penyayang. Amma ba'du, fahazihi waraqatun qalilatun tashtamilu ala ma'rifati usulin min usulil fiqhi yantafi'u biha al-mubtadi wa ghairuhu. Wa dzalika, ay lafdhu usulil fiqhi, muallafun min juz'aini mufradaini, ahaduhuma usulun wal akharul fiqhu minal ifradi al-muqabili lit-tarkibi la tasniyati walal jam'i. Adapun sesudah membaca bismillah, maka bermula ini itu waraqatun qalilatun, beberapa kertas yang sedikit. Watée geukheun deungon warakat, nyoe keureutah nyang meutuléh. Na tulésan bak keureutah nyan geukheun deungon warakat. Meunyoe keureutah putéh, nyan hana geukheun waraqah. Karena makna waraqah, ma tuktabu fihin nukus, sesuatu yang tertulis padanya oleh bentuk. Na coretan-coretan, ada tulisan, ada gambaran, nyan baru geukheun deungon warakat. Meunyoe keureutah gamba putéh lagée geutanyoe tajak TK jameun, hana meutuléh bola, hana meutuléh si B ni sinan, hana lam lomba mewarnai keunan, nyan hana geukheun deungon waraqah. Nah, nyang neupeugah lé Teungku nyoe waraqatun qalilah. Nyoe adalah keureutah-keureutah nyang ubeuet, keureutah-keureutah nyang seudikit. Nyan, neumeungaku keudroe lé Teungku, nyoe na padum krek keureutah nyang tashtamilu ala ma'rifati fusulin min usulil fiqhi. Walau ata nyan ata nyang ubeuet, melengkapi ia waraqah ala ma'rifati, di ateueh mengenal beberapa fasal daripada usul fiqh. Karena le dalam waraqah nyoe eunteuk akan geubahas atra alah-atra alah nyang memang atra nyan eunteuk le, maka ngibarat deungon fusul. Karena le persoalan-persoalan nyang akan neubahas dalam kitab nyoe, maka Teungku ngibarat deungon fusulun. Artinya anwa'un minal masail, beberapa model daripada beberapa masalah. Mang keupeue ngibarat deungon fusulun, linfisalihi an ghairihi bimughayiratihi lahu, karena terpisah persoalan nyang akan geubahas lé Teungku eunteuk, nyang ata nyan ata meulaén-laén, hana meusambong-sambong. Jadi na saboh bab, na saboh masalah, na saboh nok, nyang ata nyan meulaén deungon nyang laén, maka geuibarat teuk deungon fusulun, deungon beberapa fasal daripada usul fiqh. Teungku neumeudoa yantafi'u biha al-mubtadi wa ghairuh, yang dapat bermanfaat dengannya waraqah nyan akan al-mubtadi, ureuëng nyang ban meurunoe dan laén ureuëng nyang meurunoe. Teuntée ureuëng-ureuëng nyang ka senior, ureuëng-ureuëng nyang ka treb, kon lé peumula. Jadi, hikmah daripada kitab nyoe bisa dijadikan rujukan oleh ureuëng-ureuëng nyang ka senior, nyang ka elit-elit dalam ilmu, apalagi kepada ureuëng nyang phon meurunoe juga bisa mengambil manfaat. Jadi manfaat jih umum, jeuet dipakai lé ureuëng nyang ban dan jeuet dipakai lé ureuëng-ureuëng nyang ka senior, lé ureuëng-ureuëng nyang ka malem. Nyoe meukeusut dari Teungku untuk neupeugét kitab nyoe nyang nomor yantafi'u bihal mubtadi wa ghairuhu. Ka. Nyoe min usulil fiqhi. Nyoe hana roh tasawuf, hana roh fikah, tetapi usul fiqh. Wa dzalika, ai lafzu usulul fiqhi mu'allafun min juz'aini mufradaini, ahaduhuma usulun wal akharul fiqhu minal afradil muqabili litarkibi lat tasniyati walal jam'i. Dan bermula demikian, artinya lafai usul fiqh itu disusunkan daripada dua boh juzuk yang mufrad keduanya, yang bermula salah satu daripada keduanya dua boh juzuk itu usul, dan yang juzuk yang lain itu fiqah ataupun fiqh. Yang usul dan fiqh nyan daripada mufrad yang dimukabalah ia bagi murakkab, kon tasniyah dan kon dimukabalah jamak. Lafai usul fiqh, yaitu usulul fiqh, nyoe tersusun daripada dua boh juzuk. Nyang dua boh juzuk nyan geuhitong mufrad bandua. Walaupun usulun watée takalon hi jamak, tetapi nyang geumeukeusut disinan mufrad cit. Meunyoe fiqhun ka jeulaih nyan mufrad, tapi usulun, aslun, aslaini, usulun, pakon mufrad? Nyan. Nyoe mufrad disinoe kon geukira mufrad nyang mukabalah daripada tasniyah jamak, tetapi mufrad disinoe adalah lawan daripada murakkab. Ya. Usulun mufrad, al-fiqhu juga mufrad. Artinya kon kalimat nyang murakkab. Kemudian wal mu'allafu yu'rafu bi ma'rifati ma ulifa minhu. Dan bermula mu'allaf, artinya allazi yang dituliskan, dikarangkan, meunyoe bahasa geutanyoe, mu'allafah itu sebuah karangan, dikenalkan akan dia dengan sebab mengenal barang yang disusunkan daripadanya. Untuk taturi saboh karangan, nyoe peureulée taturi ilée asoe daripada karangan tersebut. Jadi, mangat tateuoh nyan taboh nan eunteuk kuah pliek, payah tateupeue gulée nyang na dalam buah. Nah, karena deungon tateupeue asoe i dalam, maka akan tateupeue nyan peue nan nyan. Nyan ibarat ureuëng inong, ureuëng inong inoe lé phom hom. Meunyoe ureuëng santriwati jameun, nyan na geumagun, tapi santriwati inoe lé na magun, wallahu a'lam. Ha. Meunyoe ureuëng inong magun, nyan peue bahan nyang geuboh, nyan ka, nyan meupeue ju peue nan nyan. Na geuboh capli Cina, kemudian geuboh kunyét bacut, geuboh lada bacut. Nyan kuah asam nan nyan. Ha, meunyoe na geuboh minyeuk, nyan kuah tumis nan nyan. Ha, jadi ngon tateupeue bahan di dalam, tateupeue peue atra alah nyan. Nah, nyoe meunan cit, deungon tateupeue dari apa tersusun itu, maka tateupeue nyan peue kitab. Ya. Nyan nyang neupeugah lé Teungku bak geutanyoe. Dikenalkan akan dia dengan sebab mengenal barang-barang yang disusunkan daripadanya. Deungon tateupeue peue asoe, maka akan tateupeue peue atra alah nyan, akan tateupeue nan. Maka oleh karena nyan, fal aslu allazi huwa mufradul juz'il awwali ma yubna alaihi ghairuhu, ka aslil jidari ay asasihi. Wa asli syajarati, ai tarfihan nabiti fil ardi. Maka bermula kalimat asal. Karena bunoe usulul fikhi. Geublah teuk peue makna asal nyang bunoe usulun. Maka bermula asal, asal allazi yang dianya itu mufrad daripada juzuk yang pertama. Karena dari bunoe kata-kata usulul fikhi, usulun itu berada pada juzuk yang pertama. Al-fiqh nyan juzuk yang kedua. Nah, al-aslu yang merupakan mufrad daripada fusulun nyan adalah ma yubna alaihi ghairuhu. Sesuatu yang dibinakan atasnya akan lainnya. Meunyoe basa Aceh nyang geukheun deungon asal, atra nyang tapeuduek gob ateueh jih, nyan jih nyan geukheun deungon asal. Moh. Nyan geukheun deungon asal. Atra nyang tapeuduek gob ateueh jih, jih nyan geukheun deungon asal. Ya. Pat kapeuduek kitab lôn ateueh meja. Tapeuduek kitab ateueh meja, nyan meja nyan geukheun deungon asal. Nah, meunyoe ibarat di sinoe, ma yubna alaihi ghairuhu, barang yang dibinakan atasnya akan lainnya barang. Atra nyang tapeuduek gob ateueh jih, jih nyan nyang geukheun deungon asal. Nyang gob nyan eunteuk geukheun furu'. Nah. Ta contoh, ka aslil jidar, lagée asal bintéh. Artinya, asas, fondasinya. Dan lagée ka asli syajarah, lagée asal bak kayée. Artinya, ujongnya bak kayée nyang itimoh dalam bumoe. Meunyoe ujong nyang itunyok langét geukheun pucôk. Ujong bak kayée nyang itunyok langét kheun pucôk. Meunyoe ujong bak kayée nyang itunyok bumoe geukheun ukeue, nyang asal nyang keu ukeue. Muphom? Meunan. Nyan makna asal. Kemudian, wal far'u alladzi huwa muqabilul asli ma yubna ala ghairihi. Yang geukheun deungon furu' itulah alladzi yang dianya itu muqabalah daripada asal, itu barang yang dibina di ateueh lainnya, di ateueh lainnya barang. Yang geukheun deungon furu' atra-atra nyang tapeuduek jih ateueh gob. Jih nyan geukheun deungon furu'. Atra-atra nyang geukheun deungon furu', atra nyang tapeuduek jih ateueh gob. Jih nyan geukheun furu', gob nyan geukheun deungon asal. Ta contoh, ka furu'i syajarati li asliha. Lagée furu' bak kayée bagi akarnya bak kayée. Teu furu' bak kayée, na cabeueng, na ôn, na bak segala macam. Nyan merupakan furu' yang asalnya tetap akar-akarnya, yaitu ujong bak kayée nyang itunyok dalam bumoe. Nyan asal. Adapun ujong bak kayée nyang itunyok langét, nyan geukheun deungon pucôk, itamong dalam furu'. Ya. Dan wa furu'il fiqhi li usulihi, dan furu' fiqah bagi asalnya fiqah. Nah, nyang peureulée teungku nyang keu nyan sagai. Furu' fiqah bagi asal fiqah. Nyan geupeuleueh teuntang lafai usul. Wal fiqhul ladzi huwal juz'uts tsani lahu ma'na lughawiyun. Dan bermula fiqhu, fiqhu alladzi yang dianya itu juzuk yang kedua. Baginya fiqhu itu ada makna lughawi. Meunyoe takalon dari segi penulisan, fiqhu itu berada pada juzuk yang kedua. Juzuk yang pertama usulun, fiqhu nyoe pada Juzuk nyang keudua. Peue makna fikih? Nyan fikih nyan nyang takalon daripada posisi penulisan juzuk nyang keudua, nyoe na padum-padum boh makna. Na makna-makna lughawi. Nyang makna lughawi nyan wa huwal fahmu. Dianya fiqah itu fahmu, pemahaman. Nyan fiqah. Dan wa makna syar'i, ma'rifatul ahkami syar'iyyati allati tariquhal ijtihad. Makna fiqah pada syar'i, ma'rifatul ahkam. Artinya, mengenal, mengetahui hukum-hukum syar'i, hukum syar'i allati yang jalannya itu ijtihad. Hukum-hukum syarak yang tadapati hukum nyan melalui ijtihad, nyan keuh nyan geukheun deungon fiqah. Hasil daripada tareumpok hukum melalui proses ijtihad, nyan geukheun deungon fiqah. Eunteuk meunyoe, karena na cit nyang hukum-hukum nyan nyang hana peureulée ijtihad, atra nyang ka pasti-pasti nyan eunteuk hana geukheun deungon fiqah. Lagée hukum-hukum nyang ka pasti, meuzina hareuem, cu atra gob hanjeuet, seumayang limong wajéb, nyan hana geukheun deungon fiqah. Pakon? Karena tareumpok atra alah nyan kon melalui ijtihad. Muho nyan. Hukum syar'i, ada tapahami deungon hukum syar'i di sinoe, eunteuk karena hukum na padum-padum boh. Na hukum akli, na hukum hissi, nyoe khusus atra syar'i. Yaitu nyang tawakuf di ateueh khitabus syar'i. Nyang atra alah nyan meureumpok melalui proses ijtihad. Kiban makna meureumpok deungon proses ijtihad? Kon sira lam paru atra talhuk ka na. Tapi kiban cit peureulée seutôt, peureulée peuhabéh watée, peuhabéh pikeran, peuhabéh masa untuk geuneuk mita pakiban ilée beuteubiet atra alah lagée nyoe hukum. Nyan, oh, ketika na hasil hukum yang berdasarkan usaha, peuhabéh pikeran, peuhabéh segala kemampuan untuk nyan keuh baru geukheun deungon fiqah. Teuma meunyoe atra-atra nyang ka na lagée teuntang seumahyang wajéb, nyan hana geukheun deungon fiqah. Nah, nyoe pat ka geuboh cuntoh. Kal ilmi bi annan niyata fil wudu'i wajibatun. Seperti lagée mengetahui dengan bahwa sungguh niat pada wudu itu wajib. Karena nyan tapahami oleh, eunteuk geupahami kan dari kata-kata, peue? Sesungguhnya, kiban, "Innamal a'malu binniyat." Dari sinan sagai. Dari saboh kata-kata hadis Rasulullah, "Innamal a'malu binniyat," sehingga meureumpok kesimpulan hasil bahwa niat pada wudu hukum jih wajib. Nyan keuh ngon fiqah. Karena hana langsung meureumpok bak wudu yang terpahami kepada wajib, hana. Karena geupahami dari innamal a'malu binniyat. Ya. Baru eunteuk, oh, ka lheueh geuramu, geutampo, geusortir, geupeugét meunoe, geupeugét meudeh, teubiet hasil, baru wajib niet bak wudu. Nyan keuh nyan geukheun fiqah. Karena untuk meureumpok wajib, yang wajib nyoe adalah hukum syar'i, kon melalui tubuet cok teubiet hasil kon. Peureulée untuk ijtihad. Meunan cit, wa annal witra mandubun, dan witir itu disunatkan. Wa annan niyata minal laili syartun fi shaumi Ramadan, dan bahwa sungguh niat daripada malam itu menjadi syarat pada puasa Ramadan. Wa anna zakata wajibatun في مال الصبي غير واجبة في الحلي المباح. Dan bahwa sungguh, memahami bahwa sungguh zakat itu wajib pada harta sabi. Nyang jeuet keu fiqah, memahami zakat wajib pada harta sabi. Tetapi meunyoe wajib zakeuet nyan kon fiqah. Karena langsung. Nyan. Iqamis shalah wa ita'iz zakah. Nyan langsung. Cuman nyang jeuet keu fiqah ketika memahami wajib zakeuet bak harta aneuk miet. Dan memahami hana wajib zakeuet bak pakaian nyang mubah. Muphom hana wajib zakeuet pakaian mubah? Meuh. Dasar meuh wajib zakeuet. Tetapi meuh nyang teuh, meuh nyang hana ditamong dalam kategori pakaian. Meuh nyang hana ditamong dalam kategori pakaian, ukuran nyang patut untuk dijadikan pakaian. Mana meuh sithon, siat teupeu tasôk, tapeugöt euncien, tapeugöt keu dalam keuieng, nyan teutap nyang geukira pakaian nyang meunurot masa, meunurot teumpat, meunurot ureueng. Adak peurumoh toke meuh that, na beko untuk kueh meuh di Gunong Ujeuen Epai Meulaboh. Meunyoe geujak sôk gleueng trok ngon keutiek kan ka ikôt ureueng pungo. Nyan teutap keunong zakeuet. Nyoe nyang layak meunurot teumpat, meunurot ureueng, meunurot masa, padum. Nyang keudum nan. Maka meunyoe geutanyoe ureueng agam kareuna hana pakaian meuh, nyan 96 gram tamiliki, ka keunong zakeuet. Pakon? Kareuna bak geutanyoe agam hana istilah pakaian. Meunyoe bak ureueng inong, ka keuh plus daripada pakaian, nyan tahitong kana 96 gram. Adapun istilah geutanyoe 32 manyam, nyang keu nyan barô zakeuet. Nah, memahami bahwa bak meuh na wajéb zakeuet, teutapi hana wajéb bak pakaian, nyang keu nyan nyang geukheun deungon fiqah. Wa kal qatli bimutsaqalin yujibul qisas, dan seperti membunuh bimutsaqalin, dengan benda yang berat, dengan benda yang rayeuk, nyan meuwajéb ia akan qisas. Dan seumpama wa nahu dzalika min masailil khilaf, dan seumpama demikian daripada beberapa masalah khilaf. Di mana permasalahan itu ada beda pendapat. Na Imam Hanafi pulan, Imam Malik pulan, Imam Syafi'i pulan. Nyang keu nyan nyang geukheun deungon fiqah. Masalah-masalah yang beda-beda pendapat daripada ureueng nyoe memahami ata nyan nyang geukheun deungon fiqah. Tapi bi khilafi ma laisa tariquhul ijtihad, dengan kebalikan barang yang tiadalah tariqnya itu ijtihad. Meunyoe atra-atra nyang meureumpok huköm nyang hana proses kepada ijtihad, nyan hana geukheun deungon fiqah. Toh contoh, kal ilmi bi anna salawatil khamsi wajibatun. Dengan seperti ilmu, dengan bahwa sungguh sembahyang yang lima itu wajib. Sembahyang limong wajib, nyan hana hék that meureumpok. Langsung hadis Rasulullah, faradallahu, kemudian le hadis-hadis Rasulullah yang langsung cukup jelas menyatakan bahwa sembahyang nyan wajib. Nah, tateupeue sembahyang limong wajib, nyan hana geukheun dengan fiqah. Ya. Wa anna zina yahrumu, dan bahwa sungguh zina itu yuhramu, diharamkan, dan seumpama demikian, mim masailil qat'iyati, daripada beberapa masalah qat'iyah. Nyan fala yusamma fiqhan, maka tidak dinamakan akan dia akan fiqhan. Nyan hana geupeunan, tateupeue atra alah nyan geukira deungon fiqah. Pakon? Karena proses tateupeue nyan kon melalui ijtihad. Meunyoe meunan. Ha. Fal ma'rifatu huna al-ilmu bi ma'na dhanni. Maka bermula makrifah di sinoe itu ilmu. Tapi bi ma'na dhanni, dengan makna dhan. Karena meunyoe nyang hakikat ilmu, nyan atra nyang ka tateupeue nyang 100%. Tapi meunyoe makna zanni, kon 100%. Sementara baru geukheun deungon fiqah sideh likot makrifah. Pengertian kata-kata makrifah nyan ka final. Tetapi pengertian makrifah sinoe kon final. Mantong semi final. Ha, meunyoe bahasa geutanyoe. Wallahu a'lam bishawab. Ha. Buka.